Gihe ibarabara ryitiriwe umunyagihugu w'Umurundi, Boulevard du Peuple Murundi, ryari rigeramiwe no kubomoka, na cane cane imbere y'inyubakwa yakira ingenzi yitiriwe Inyenyeri Star Hotel, ubuyobozi bw'igisagara ca Bujumbura buriko burasanura iryo barabara kugira rikingigwe. Iryo barabara rikaba ryabomowe n'amazi azanana umuserege uca munsi y'ishure Sepebu ryegukira ishengero rya Pantekoti yo ku Ntahangwa. Uwo muserege winjira mu gashamba kari imbere ya Star Hotel, ukaba ugenda waguka uko agatasi kageze. Ibiti biri kuri uwo muserege bimwe bikaba vyarahenutse, ibindi navyo imizi yavyo ikaba isigaye iri hejuru. Abanyagihugu twaganiriye barakenguruka ivyo bikorwa, bagasaba ko uwo muserege wo kubakwa kugeza mu ruzi Ntahangwa, ari naho amazi yawo asanzwe yisuka. Nk'uko twabibwiwe n'abakora uwo muserege, ivyo bikorwa bigashobora kumara ukwezi kumwe.